Pessoas, seja bem-vindo mais um vez em direto no nosso canal África muitos anos atrás. Desse vez ali é mais um tema focado na nossa cultura, né? Só que desse vez uh, nós também fala de valorização, né? De músicas tradicionais. Se nós sabe, música é tão importante, né? Para a identidade e cultura de um país. A nós na Cabo Verde não tem teu gêneros musicais, né? Onde que não está considera-se como gêneros musicais tradicionais. Que mora caso de morna, coladeira, funaná, batuque, também não tem um mora colar São João, essa, e, e entre outros como mazurca e entre outros, né? Uh, então, no vídeo de hoje, podia ser perfeitamente um vídeo normal, mas também um live é sempre bom para morrer, não tem interage, né? E depois não acaba para ter conclusão. Mas será mesmo que músicas ou gêneros tradicionais está a ser valorizado? Na minha humilde opinião, acho que não. Hoje em dia, embora que até mesmo os gêneros tradicionais, a maioria já foi modificado. Por exemplo, o exemplo claro, funaná. Hoje em dia já nunca tem um funaná raiz. Por exemplo, um funaná de Bulimundo, que ela já tem massa, tu entende? Mesmo um funaná de Zé Espanhol já muito tem massa. Como gosto de coisas mais, mais para cotipó e pronto. É um gênero que foi revolucionário e é isso, né? Mas nos comentem, nos comentem, nos se nos uh, que está, será que gêneros uh, musicais tradicionais está a ser valorizado ou nem por isso? Isso é o barulho. E também tenta apoia na iluminação. A gente tenta apoiar na iluminação um bocado. Assim também fica pior. Mas ok. Ah, não, sou, sou estranho. Tem tempo para eu que tenho. Domingo 10 que vai no Santiago, domingo 10, Bulimundo, domingo 10, domingo, domingo 10. Boa tarde, pessoas, boa tarde. Seja tudo bem-vindo no nosso live. Tema de hoje é fala de valorização, né? De músicas tradicionais. Para você que gosta de música, que é amante de música, para você que te entende um bocadinho de música. Pessoal, não acredita, mas está cheio barulho, não sei se senhores atores, está cheio barulho. Mas acho que estará para interagir. Uh, Simão Santa Flava, né? Tema de live é valorização de gêneros tradicionais de nossa terra. É isso, pessoas. Simão Santa hoje, que ali é exemplo, por exemplo, de um funaná, né? Que é gênero uh, tradicional uh, de, de nossa música, né? Funaná. Uh, supostamente, então, aquele de Bulimundo ali é um de que é raiz, né? Um de que é raiz, ou seja, lá de princípio. Com o decorrer de tempo, normalmente está a ser revolucionado, né? Então, hoje em dia, não tem funanás com BPMs mais baixo, né? E funaná com BPMs muito mais acelerado que, por exemplo, Cochipó, né? Mas um funaná normal é, é aquele, entende? Tipo... Por exemplo, pode pôr tipo uma música mais antiga que aquele, uh, digamos, primeiro que o Tipo Cabo Verde faz, que é uh, Belo Freire, né? Senhor do Mundo. Que lá também é um daquele que foi um dos primeiros revolução assim, ou seja, que mexeram na, na, na Funaná, né? Agora, que ali é conjunto, pessoas. Não tem coisa raiz mesmo, que é gaita, por exemplo. Undi ki nu ten nomis moda Kodé di Dona, né, ki é un di kes grandis mesmu, si non o maior, eternamenti Kodé di Dona, né. Kel-li dja ta bai pa parti rais. Dipôs, o ki nu entra na konjuntu, kel-li tanbê é di kel funaná ki foi fetu pa antigamenti. Mas oji en dia dja nu ka pode fala mutu di funaná, sinseramenti, kuzas muda txeu, né. Kuzas muda txeu i kualidadi tanbê podu nel fika fika top, fika top, fika suavi. Mas dja tanbê nu ka ten mas funaná raiz, né? Dja nu ka ten mas funaná raiz, enbora ki nu ten instrumentus raiz, istu é bon tanbê, muitu bon, pa nu ten jovens oji en dia, grupus muzikais ki ta toka kotxipó, ainda es ta uza instrumentu ki é gaita, né? Isu é bon. Falandu di funaná, N ta atxa ma sta ser valorizadu funaná, enbora ki é un jéneru ki ki sufri txeu, el sufri txeu alterason, ka si mê? Pamodi funaná sufri txeu alterason, sima N kaba di splika nhos, é un jéneru ki prontu, el ben di un ritmu más lentu i oji en dia tene un ritmu más asileradu, mas ainda el ta kontinua funaná, pur izénplu, i N ta kridita ma el sta ser txeu valorizadu. É un di kes jéneru más konsumidu déntu di nos téra, né? Funaná. Nton, funaná, prontu, é un di kes ki N pode fla ma sta ser valorizadu. Agora, nu bai na un spasu mutu grandi ki é morna, pesoas. Morna, sima nos nu sabe, é un di kes ritmu ki faze kon ki nos país ser konxedu alén das fronteiras, né? Enbora ki oji en dia nos Tubarões Azuis faze txeu susésu, di serteza nu sa ta ser konxedu más na mundu através di di nos futibol, né? Mas é di salienta tanbê ki antis disu múzika é un di kes algu, né, digamos asin, ki faze kon ki Kabu Verdi steja más prizenti na mundu. Nomis sima Cesária Évora, Bana, inkontestáveis, pur izénplu, Ildo Lobo, faze kon ki Kabu Verdi seja lenbradu para além das fronteiras, né? Sima N kaba di ripiti, enbora ki oji en dia nos Tubarões Azuis, né, futibol, faze kon ki Kabu Verdi seja mutu más vizível na mundu, mas nunka nu ka debe di skese tanbe ma antis di tudu nos múzika ki da-nu porta di entrada ku nu ser konxedu na mundu, né? Mas, voltando ao tema, ao assunto, que é sobre valorizason, né, di géneros musicais tradicionais, uh, pessoas, si na funaná N konkorda ma sin sta ser valorizadu, infilismenti na morna nha opinion é, é diferenti, N atxa ma nau, ta ben? N atxa ma morna ka sta ser valorizadu, ate purki N ka sta odja munti nomis grandis mas ki sa ta kanta morna, ne? É un kuza ki é lamentável, ne? Pamodi, sima N kaba di ripiti, é un di kes ki foi pasaporti mesmu pa mundu. Asi, na mundu di múzika, morna foi di kel jéneru muzikal más obidu ate dias di oji, ne? Pur izénplu, kel Sodadi di Cesária Évora é inkontestável ki é uma das múzikas mais ouvidas mesmu di nos téra, né? Prontu, morna nton pesoas ta fika na kel kategoria ma ka ka sta mutu ser valorizadu. U ke ki deveria serba fetu é más prizervason, né? Nos kanal, nos pájina, pur akazu nos lema prinsipal é prizerva stória i kultura afrikanu i prinsipalmenti sobri Kabu Verdi, né, ki é kontinenti, aliás ki é país undi ki ki mi N ta pertense, pur akazu N sabe más sobri la, senpri N pode piskiza más sobri kontinenti afrikanu entri otus país, mas N ta kridita ma N sabe más sobri nha país, pur isu N ta faze pa nha país. Agora, voltando ao assunto, pesoas, Funaná ta fika na kategoria ki foi valorizadu, Morna nau. Kuzê ki meste fazedu é prizerva ki é pa futuras jerasons, si kre konxe, né? Pode konxe tanbe nomis moda Cesária Évora, Bana, mesmu tanbe Ilho do Lobo, né? Enbora ke tive ligadu a grupu Tubarões, mas é ka ta dexa di ser un dos fantástiku nomi no mundu da morna, né? Pesoas, nu pode fala un bokadinhu tanbe di Tabanka, pur izénplu. Tabanka, até nha kolega ki ta sta li ku mi manenti, ka sta li oji, normalmenti el ten stadu ta fla ma tabanka é un di kes jéneru mesmu ki dexa muitu a dizejar. Pur izénplu, é un di kes jéneru ki dja kaba, dja ka tene más vida. Poucos jovens ki sta na kel pronto na kel tentativa di reerguer forsa digamos assim ainda ka é suficiente. Agora nu sta ta fala di tabanka mesmo. Tabanka é um di kes géneros també fortemente fixado na nos cultura ki hoje infelizmente dja ka sta ser valorizado e grupos mais grupos dja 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 foi extinguido ou dja dja termina dja ka é mas digamos uau né já já não é tabanka també ta fika se calhar junto ku morna e um di kes género ki sa ta morre digamos assim sa ta morre mas tudo é possível isto dependendo di órgãos competentes né pa faze com ki ergue géneros ki ki ta faze txeu txeu e pronto txeu importância na nos kultura. Então, nhos ki sta li nhos kumenta tanbe, nhos nu interage un ku otu, kuze ki nhos atxa. Por acaso n podia fazeba el es li komu un espécie di vídeo, mas resolvi na na traze-l komu live pamodi n ta kridita ma nhos pode tanbe ta kumenta asi, nu pode fala ao vivo, kal ki é nhos opinion ki nhos ta dexaba sobri valorizasons. É verdadi u ki n fla, morna, kel nha humildi opinion, morna ka sta ser valorizadu, tabanka sa ta more, jeneru funaná enbora revolusionadu mas sa ta ser valorizadu. Nhos sta di akordu ku nha opinion? Si nhos sta di akordu nhos kumenta nu ta ba ta interaji, ta bon? Ok. Digamos interesadu pa konteúdus do tipu, né? N ta intende pamodi oji en dia tanbe sima N fla nhos Principalmente pessoas muito dia ka tene mais aquele interesse na músicas antigas. Embora que músicas antigas, esse mano tá falando, repite, tem algo nostálgico, né? Ka é à toa que todo dia no tá sta, por exemplo, na nos playlist dia a dia, sempre tá pôr músicas antigo que é para lembra tempo, né? Pode pôr um Gil Semedo, um grupo Pilon, Tulipa Negra, mesmo Liviti e entre outros grandes da, da, da música de Cabo Verde, né? Sempre nu ta pô-l que é pa, que é pa lembra tempo. E ali, sima N ta fla nhos, nu ta preserva né, stória e kultura di nos terra. Música é un di kes parti prinsipal nes aspecto. Nton, pronto, si nhos kre interaji, nu sta djuntu, nu ta ba ta fala manenti. Kes parti li ki é fixe, kes parti tipo tem melodias épicos, melodias é diferente pá. Só ku fraca iluminação da pessoas. Staba bom sol, nha telefone por acaso que tem mais bom qualidade horas que, que tem luz natural. Gosta muito pôr luz de teto, bom, a mim que tá passa uma imagem mais artificial, digamos assim. Gosto de uma imagem mais natural. Mas infelizmente o sol já está tapou. Queria mais para funaná então pessoas. Chama tipo E também pode ser que o Funaná, aquele, aquele agora é grupo Os Tubarões. Grupo Os Tubarões. Aquele é grupo Os Tubarões, né? Mas pessoas, deixa eu contar uma história. Um dia me publica. Deixa eu contar uma história. Antes de que deixa eu contar uma história. Um dia me publica um. Um. Pronto, não, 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 acusei, Jack. Um dia me publica uma história. Aliás, me publica um coisa na na coisa, na, na, na minha Facebook. Supostamente pessoas viram a falar, ah, não, mas, mas de longe o grupo Tubarões é de, é de que melhor que Cabo Verde que Cabo Verde teve, um grupo Tubarões mas de que melhor. Eu estou concordo, Cabo Verde teve grandes, grandes grupos. Por acaso na live anterior, na live anterior, uh, N staba ta fala un bokadu sobri gostu, né, ou preferências, principalmente no que diz respeito a anos 80, anos 90 e também na dias atrás. E é a correção automática que está atrapalhando minha escrita. Ah, não, tranquilo, minha mano. Ah, vou qual é? Vou mandar uma mensagem na privada. Se eu quiser, hum, Já já N sta ta tirmina kel kel live li propi, ya. N ka sta N ka sta prolonga-l txeu. N sta so ta pasa uns mensajen. N podia fazeba el en vídiu, sima N sta fla anteriormenti, ma N prifiri faze-l en live, talvês pesoas ta interaji, ba toi. Supostamenti si bu tene algun live pa oji, da-m fala, nu pode faze-l, ba toi. Sim pessoal, sima N sta fla nhos, nton publikaba un, un trechu di, di vídeo, acho que era Liviti, ya, era di Liviti. Houve un algen ki kumenta, fla si, ya, Liviti é grande, grande, grande grupo, mas sen papia txeu, os tubarões é di kel ki é midjor. Nhos ta konkorda ku isu? N ka mutu gosta di faze konparason, mas é senpri bon tenta agrada ku gostu di kada un. Kada ken ten si gostu. Uns pode fla ma é Bulimundo, kel otu pode fla ma é Liviti. Própi Kino Cabral, nu staba na kel brinkadera li kantu ke pasa na na nos podcast, na nos intrivista, né? Es ta fla, ya, ma ma si kalhar ma ma pesoas ta valoriza más grupus muzikais ki ta sta na Europa, ma ma el me gostaba txeu di Bulimundo, ya. Me gostaba txeu di Bulimundo mesmu. Ou não, Jack? Embora que pessoas sempre ta tra kel, kel treta lá. Isso é meio que é meio que um história, bato é? É um história, é um história. Uh, se não acaba de falar anteriormente, pôr um vídeo na de Livity na página na Facebook, supostamente houve alguém que que falou, ah, mas ma Livity isso, mas aquilo, ma é grande, mas, mas de longe, uns tubarões é melhor. Ou seja, é uma história, né? Uma história. Cada alguém com si, digamos, opinião, né? Com si gosto também, uma pessoa está gosta de, digamos assim, pronto. Às vezes nem sempre está para ter o mesmo gosto. Pode gostar mais de Livity, aquele outro pode gostar mais de, de os tubarões, aquele outro gosta mais de Bulimundo, mas no final das contas é música cabo-verdiana que, tinha, que tinha força, estava forte mesmo. Agora, voltando ao assunto, Jep, já te falava, mas sobre gêneros musicais, imagina, na minha opinião, assim, na minha opinião pessoal, me fala funaná, né, é um gênero tradicional de nossa terra, embora que está a ser alterado, já que é um funaná, por exemplo, de Colher de Dona, ou mesmo um funaná de grupo Bulimundo, que ele quiser que Rinaldo tá canta, já é um funaná muito mais, uh, com BPM muito mais aumentado, até porque hoje em dia não tem gêneros cotipô, por exemplo, que é estilo propício para falar num BPM mais acelerado. Mas mesmo assim, não acredita, mas está a ser valorizado. Embora com sua alteração, Funaná está a ser valorizado. No que tange a morna, não acredita, mas não. Não acredita, mas não. Para uma morna, hoje em dia, quase o que está sacutal, e se você sacutal, tem que estar jogando mais do que esse playlist antiga, para uma nova geração. Tem txeu que pega nele, né? Tem txeu, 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 txeu jovens que pega na morna, mas é, é fica com força pouco, é que é muito, que é muito ser valorizado. Tabanka, tabanka sa ta morre. Já nem cai mais solução. Tabanka sa ta morre. É um do que uh, brincadeira fortemente de nossa cultura mesmo. Mas hoje em dia Embora que há, né? Sempre há, que até ser totalmente distinguido. Esses ditos funaná deveriam ser encaixados em subgêneros dentro do funaná original para que. Pois, é isso que me está falando. Defende show, mas devia ser tipo preserva. Embora que não te tenta preserva, mas digamos assim, mesmo que a nós, se calhar, uau, nunca é o mais indicado para isso, né? Nunca está falando, mas não é mais indicado para isso. Mas E sima bu fla, bu ten tudu razon. Diviria serba asi. Funaná, pur izemplu, bu ten Kodé di Dona ku si gaita na petu, bu ta bai un bokadinhu pa Zeka Nha Rinalda ku si grupu Bulimundu. Ba ta intende? Du restu, bu pode ben da titulus a kenha ki rivolusiona funaná. Bu ten, pur izemplu, Belo Freire na Piku Senhor du Mundu ki da funaná un novu brilhu. Bu ten Kidy Preta tanbe. Ki da funaná un novu stilu. Ba ta intende? Nton, si kalhar. Bu komentáriu faz tudu sentidu. Agora depende modi ki ki es pode gerencia es tipu di situason. Mas ami N ta N ta konkordaba ku isu, pamodi sinau ta fika txeu konfuzon. Ta fika txeu konfuzon. Bu pode fla Zé Spanhol é rei di funaná, Zé Pinha Rinaldo é rei di funaná, Kodé di Dona é rei di funaná. Mas, sima nu sabe, rei é un, koroa é un. I si realmenti tivesse más atenson, tivesse tidu más atenson na prizerva stória di kada un ben prizervadu, talvês poderia surjiba kel kel divizon, ou seja, subjénerus, né? N ben di fora, oi, N ben di fora, oi. N ben di fora, oi, N ben di fora. E elas, elas dão. Jep, hoje você faz live. Gana ba sende luz ma luz ta bu ganha. Saba bon tempu. Pessoas, nhos dexa like na. Sta 23 minutu nisso, ah. Patronhelas Alves. Ken ki konxe kel múzika li? Ken ki konxe kel múzika li komenta komenta nomi di múzika. Dja N sabe ma Fernando Daniela Alves. Se meu coração não fala, eu posso despir. E imajen dja sa ta skurese, ma N ka kre sende lus di tetu na kel live li, si kalhar N ta insera. Tanbe di manhan dja N tinha fetu un, gosi dja N faze un sugundu. As sol dja bai nbora, N gosta di grava ku sol pamodi iPhone ta da un brilhu más, ten un kamera ki ta da kel kualidadi. Digamos mas kualidadi o ki ten luz natural ba ta obi o ki ten luz natural e ta da ku mutu mas kualidadi e ja mas asin pessoal nhos ki sta ben ki sta entra gosi nu sta ku un tema interesanti sabi di dibati ki é sobri valorizason di jenerus tradisionais di nos tera ne. Nomiadamenti, N kaba di fla anteriormenti, né, pa nhos ki txiga gosi li, N komenta un bokadu sobri funaná, N komenta un bokadu sobri morna, N komenta tanbe un bokadu sobri tabanka, né. Há muitus, há batuki, pur izenplu, N ten gana papia li sin, ma kre nhos ka sta mutu interaji, N ka ta papia mi so. Nhos kre nhos interaji, nu ta papia, pur izenplu, di batuku. Dja N fala di funaná, mi ku Djapi Pires, dja N fala di morna, Djapi Pires txiga li, dja N fala tanbe di tabanka, Djapi Pires dja dja fala, nhos nhos konbersa ku mi tanbe, N ta fala un bokadu di batuku, N ta fla nhos un kuza sabi, moda pur izenplu, N ta N ta konta nhos kuzas di Ana Mileida, N ta fala nhos, N ta fala nhos kuzas sabi, ta ntende? Pamodi taban i batuku é un di kes é un di kes jénerus ki ki debe di N ten un kuza N ta ladu na garganta ki N ten gana fla N ten gana fla N ten gana fla mas so si nhos interaji so si nhos interaji si nhos fla nhos kre sabe N ta N ta fla N ta fla nhos. Sobri batuku. Sobri batuku. Batuku tene un brilhu diferenti, mas kuazi N ka soia ningen ta da un kreditu ki diviria ser dadu. Batuku ganha mutu mas brilhu. Dja Pircio sta li, kel ora bu sta flaba di funaná ma diviria tinha kel sub subgénerus né, ke pa ka kauza kunfuzon. Anton tanbe batuku si kalhar diviria dadu un olhar diferenti pamodi batuku ganha mutu mas brilhu dipos ki kel nomi Ana Mileida la, N ka ta kre papia txeu ma dipos ki kel nomi Ana Mileida la entra na senáriu batuku ganha mutu mas brilhu, ganha mutu mas brilhu enbora ki ten txeu kontroversia ne, te propi gen intrivista proprius batukadoris alguns Ku ta kexa ma batuku é txabeta tradisional. Kel é un kuza ki karese di txeu, mo ki N fla nhos, ta karese di txeu komentárius, né? N ta gostaba pa nhos komentaba, pa nhos interajiba. Pô, N ten txeu kuza di fla, é nha opinion, né? Nha umildi opinion, mas ta serba más i valia si kazu nhos interajiba. Nhos interajiba. Jiba, asi nu ta tinha un konversa más deskontraídu, pa N gosta di, pur isu ki N faze live, N podia fazeba un vídiu, vídiu, ken ki eu é, ma live é pa interaji, linguara sozinhu é ka mutu fixi. Tá, ki minha nessa fala, chama um Joaninha, Joaninha namorada, ali que lembra tempo. Na Tulipa Negra. Escolho Gillette Venus. E agora, na compra de qualquer produto Gillette Venus, habilita-te a receber um carro Firefly que estamos a oferecer. Sabe mais em Nesse comentário gilettevenusfirefly.com. cabelo que acho que não. Experimente Clear Blue com resultados digitais claros. Teste de gravidez digital Clear Blue. Muito baza Xanga muito baza músicas na live pamo sinon YouTube ta cansa-m cabeça ku direitos autorais. Públiku tene prigisa di kumenta. Ami dja N banha kaminhu. N kria falaba un bokadu di batuku, mas ta fika pa dipôs, si kalhar, ô ki N tene un kunvidadu. Ma oji N sta sozinhu, ka tene kunvidadu. Ali ta da pa kunvida kunvidadus tanbê. É interesanti, pur isu N rizolve na testa. YouTube. Pessoal, nhu dexa like. Agora não passa lá. Lembra? Pessoas, se já termina live, já que ka ta ten interason, é brincadeira, ka sta tive interason, tive interason, tive pessoas que interagem, tive pessoas que odja, né? É isso, isso é importante. Uh, então, pessoas, me fala só de transgênero, né? Fala de funaná, me fala de morna, também fala de tabanka. Embora que alma tenta dar um cheirinho para batuco, mas resolve na para, pa senão N ta fika ta fala sozinhu. Ten txeu kuza di fala di batuku. N ta gostaba pa N tinha si kalhar un kolega na painel li sin nu ta dibateba fixi. Mas ta fika pa próxima. N ta nes dia li nton asi N ta ba ta faze uns uns lives manenti, ta ba ta konversa ta ben ku temas interesantis, temas fortimenti fiksadu na nos kultura, bazikamenti senpri ligadu a múzika. Pode ser ki un di un dia ô otu nu pode muda mas é kuazi senpri ki nu ta ben mas baziadu na na múzika né. Mas ta bon, já foi un bon un bon live. Tamo juntos pessoas vá, un grande abraço e até un próximo vídeo ou até un próximo live. Não esquece de subscreve na nosso canal, deixa like, tem txeu conteúdos importantes, txeu conteúdos tops na nosso canal. Também eu sigo África muitos anos atrás no Facebook, África muitos anos atrás no Instagram, sempre nos proporciona nós momentos bons e nostálgicos, tá bom? Tamo juntos, até um próximo vídeo ou até um próximo live.